Ri a livhuwa nga ano masiari sa izwi tshikhathi tsho ṱuwa ri tsha ḓo vha na tshifhinga tshilapfu. Kha ri vhale hafha kha Marko kha ini ya Marko 15, 16. Hei i khou shuma heyi. Ramalamula. Ramalamula. U hao. Hu na nnyi hafho ane nga ndi vhoni vhaswa. Marko 16. Marko 16 verse 15. Ee. Amba navho a ri, Iyani mashangoni oṱhe, ni huwelele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. Amen. Verse 16. O tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tendaho u ḓo laṱwa. Verse 17. Maḓembe ane a ḓo fheletshedza vha tendaho a si ano, vha ḓo pandela mivhuya mivhi dzinani ḽanga, vha ḓo amba nga ndimi ntswa. 18. Vha ḓo Amen. takula mano Yo fhela. Kha ri vhale iḽi ya matsheloni. Genesis 17 verse 1. Misi Abramu o no vha wa miṅwaha ya mahumi maṱanu na mana na miṱanu na mina, a vhona Yehova a tshi ḓa ha ene, a pfa a tshi ri, Ndi nṋe Mudzimu Ramaanḓaoṱhe, fara nḓila dzau u na nṋe, u luge. Ndi musi Abrahamu o no vha munna muhulwane, o no vha mukala muhulwane, ho no vha na mutukana hafha, Isaka o no bebiwa na Ishimaeli o no bebiwa. Mudzimu ḓisa tshithembiso kha mukalaha uri ifa ḽine ḽa khou ḓisiwa kha Abrahamu muṱani wawe ḽi ḓo ḽiwa nga nnyi, sa izwi Abrahamu o no vha munna o fhelelaho wa mukalaha. Ha tsha kona uri a nga pfi u fuwa ifa ḽa ḽino shango a ḽi wana. Ni a vhona, ndi hezwi zwine na pfa hu tshi pfi Abrahamu ndi reception ya ṱaḓulu ya paradise, ndi ene muhulwane, vha dzhena nga dzina ḽa Abrahamu ngori o tiwa muhulwane nga Mudzimu a tshi kha ḽino shango. Zwithu zwihulwane zwa ḽino shango ri zwi wana ri tshe fhano kha ḽino shango. Muthu u phoromothwa kha ḽino shango. Ri tshi swika ngei ri tshi vho dzhena zwiimoni zwihulwane, promotion ri dzi wana ri tshe fhano kha ḽino shango. Ndi ngazwo hu tshi fositeliwa vhanna na vhasadzi zwori kha u tou ḓivha u luga. U luga he ha xelela mukalaha wa kale Adamu. Hezwi tshi pfi Adamu o xelwa nga tshiambaro musi o no ḽa muri wa vhukati ha tsimu, a tshi sedza na mufumakadzi wawe na vha songo tsha ambara. Zwino riṋe ri kombetshedza na vhana vhashu na muṅwe na muṅwe wavho riṋe uri hei vhasobani vhanna na vhafumakadzi kha ri ri khou khurumedzela uri ri dzhia tshiambaro tshifhio tshe tshiḽa tsha xelela Adamu tsimuni ya Edeni. Adamu o vha a sokou xelelwa nga tshiambaro tsha zwino ndo ambara ro rali. O xelelwa nga tshiambaro tsha vhumudzimu tshe tsha tsho fara Adamu. Tsha ri u xela Adamu a tsha tendela u vhonana na Mudzimu. Ndi ngazwo vhathu vha tshi amba zwa uri muthu kha vhe na vhukhethwa uri a kone u vhona Mudzimu. Ndi uri u si na vhukhethwa u bunyu u fhedzi. Ndi uri wo hangweliwa u si na vhukhethwa u fhedzi. Thi ḓivhi kana ni a mpfesesa ndi tshi amba ndi ngazwo hu khou amba nyagiwa vho ambaraho nguvho ye ya xelela mukala wa kale ya xelela a sa ḓivhi ni uri yo khutudzwa nga nnyi zwo tou ri tshi swika afha zwa ita hani ya sokou tou muṱuwela. Ndi hoyu muya wa Mudzimu une na pfa ri ndi kombetshedza vhananga zwa uri u songo tenda u xelelwa nga itsho tshithu ngori tsha u xelela u nga tsha dovha wa tshi doba na u nga kona u ita zwithu zwoṱhe u nga si tsho dobe. Ndi nguvho ya kale, nguvho yo ambariwa nga vho Enoke, nguvho yo ambariwa nga vho Elia. Nguvho ye ya ambarwa nga vhanzhi vho fhiraho na vho Abrahamu vha i ambara. Abrahamu a vhone tshilidzi tshi kati tsha thu swika u pfe tshetsho tshilidzi tsha ita uri na hoyu Davida kha vhuhosi yawe o vho ambara tshilidzi thina mulayo hafha na fhaḽa mara o ambara tshilidzi tshe Jesu a ḓa natsho upfi o vho hwala vhuhosi nṱha ha saḓa ḽawe a tshi bebiwa fhano shangoni ya vha khosi ya kale na kale vha tshi i kopola nga vhutendi vhanna vha kale vha vhona ṅwana a tshi khou ḓo hwala vhuhosi hu tshi sumbedza shango ḽoṱhe ni a zwi vhona zwo ndi zwithu zwa kale izwi Jesu a sathu vha hone fhano shangoni Ho ri muṅwe ṅwana afha a tshi khou tshumela kha Sunday school a kwama fhungo ḽe nda vha ndi sa kholwi zwa uri ḽi nga wanala kha vhathu. A ri a tshi ḽi amba nda mangala nda ri ṅwana uyo u zwi wana gai. Nda zwi vhona zwa uri kha muvhuso wa Mudzimu ni a ḓivha kha vhukati hashu hu na vhane vha ḓo vhonana na Mudzimu, hu na vhane vha sa ḓo mu vhona Mudzimu. Mara nndwa yashu ndi yo uri mini? U funa uri mu vhone. O ri a tshi amba nga Jesu hafhaḽa thavhani a tshi vhonisa Jesu na Elia na Mushe nda zwi pfa zwo ri ṅwana u khou vhudzisa zwithu zwine zwa lemela nda to zwi vhona zwo ri ahuna muthu ane a nga zwi fhindula hezwi hezwi a tshi vho to zwi humusha ene muṋe a tshi zwi amba A tshi ri Mushe o imela mulayo, Elia o imela mvuwo, hoyu Jesu o imela tshilidzi. Ndi ngazwo vho ṱuwa vha mu furalesa a sala a yeṱhe. Hafhaḽani musi Eli hoyu Petro a tshi vho ri hafha fhethu ndi havhuḓi, ho vho no sala Jesu hu khou vhonisiwa nahone hu tou pfhi vha vha khou amba nga lufu lwa lwa lune a ḓo ṱangana nalwo holu Jesu lufu lwa tshifhambano. Vha ḓivha vho inwi vhanna vhashu heyi ndavha ya mudzimu arali na i fara sa, sa, sa tshiṅwe tshithu hu ḓo swika tshikhathi tshine ho lushaka lwa vhakhethwa lwo no ṱuwa hupfi vha ḓo imba luimbo lu sa thu lwa imbiwa muṅwe na muṅwe vhukati hashu ḓo vha tshi khou tama uri ngavhe na nṋe ndi luge ma wa ḓivha u ḓo lu tshi zwi vhona na iwe wa zwi vhona zwori nṋe ndi vhukati ha vhaṅwe vho vha vhathu vha ḓivhi avha sedza nga fhano na uya thi muḓivhi vhe wa vha u tshi ḓivhana na vha mashangoni vha ḓovha vho no nyamalala hezwi ndi tshifho tshi ḓo itiwa tshimima tshihulu tshibagabagani hafho a tshi khou itelwa vha ita zwivhini tshi khou itelwa vhanna na vhasadzi vho lwaho vho lwelwaho vhutendi vha vhuwana vha fara tshithu tshi sa farwi nga zwanḓa zwa vhathu tshithu tshi farwaho nga mbilu ya muthu tsha vha wedza mulambo na milambo miṱuku na dzithavha mara upfhi vhoṱhe vha vha na muvhono vha tshi vhona no ri khou fhelela gai upfhi vhafumakadzi vha maheberu vho no tambula vha tshi dzula milindini vha tshi ṱanzilelana vhone vhaṋe uri a nṋe ri vha fhano nṋe ri vha fhano ri vha fhiri fhano shangoni ḽino vha tshi vhulawa sa dzikholomo mara mistake vha vha tshi ḓivha hune vha khou ya hone A hu vha mbilu mbili vhane vha ri vha fhano kha ḽino shango vha ri a zwi nga itea nda dzhena mudzimuni zwi nga itea havha a si vhahulu vhahulu lugo ndi muthihi ndi muhumbulo muthihi wo ri khou tovhela Kristo. Nṋe mboni ya vhadzimu angali vha tshi dzi ita vha ita zwivhi zwi sa vhe na ndavha vha ḓi ita zwivhi na zwihulu zwine zwa tou shonisa mara vha ḓi pfha zwi si na mushumo a vha koni zwi mangala zwezwo vha khou ri vha khou itiswa kana u fha zwivhi zwa zwino zwi tshi vhulaya na rina ri ita nice time wa zwi vhona na iwe uri kha next time mara iya u vhulaya iḓa kha iwe na muṋe u fara lufhanga nga tshanḓa nga murahu u tshi thoma u kuvhatedzana naye u vha u khou sinyedza nga ḽiṱo zwo ri nazwo zwo fhela a tshi bva kha iwe hafhaḽa na iwe u ḓo zwi pfa zwo ri tho ngo ḓa ndo rali ende a u tsha ḓo mu vhona zwavhuḓi nṋe no ngo sokou tou raka ndi zwone. Tshiṅwe na tshiṅwe tsha heḽi shango tshi ya vhulaya, na tshelede i ya vhulaya. No ro lavhelesa muḓi, ni a ḓivha muḓi vha tshi u amba vho u vhonaho na vho na vhane vha u ḓivha zwavhuḓi, a si muḓi une wa nga ri wo no dzhena nga ngomu. Vhaṅwe mukegulu vha ri vhukati ha vhusiku vho ḓa vha dzhiiwa vha tshi khou lwala, vha ndo no vha nṱha hangeini hapfi kha vha sedze hangei fhasi, vha tshi sedza ngeno fhasi ndi zwa kale hezwo, vha ri nda vhona miyanga miyavho vho amba athi ndi vhokegulu vha kale vha vha tshi ambara zwirivha vha tshi khou lila vha tshi ri ṅwananga ṅwananga, vha ri havhaḽa vha hangei nṱha vha ri kha vhona miyanga sedza miyavho vha vhona tshi tshikegulu tsho ḓi ambarela heneyo marevho a tshivenḓa. Havhaḽa vha ngei ṱaḓulu vha ri, Kha vha vhuyelele hangei miyavho vha khou lila. Vha ri, Nda ri thi nga si kone u vhuyelela. Vha ri, Ndo tshentsha nda miṋa yanga ino i tshi penya. Vha ri, Kha vha vhuyelele. Vha ri, Ndi nga si kone u vhuyelela hangeini. Heneiḽa khakhathi i kha ḓi lala, vha pfa vha tshi phapha vho dzula tsini na tshivhasa vha khou ngori vha vha tshi vhulala tsini na mulilo, muvhili u si tsha dudela. Tshi phapha vha wana miyavho vho dzula henefho, vha vha huwelela vha ri, Ha no vhuya ṅwananga? Vha ri vho ndinelani mawe nṋe ndo ndo dzula zwavhuḓi hangei ndo vha ndi hone nṋe ndo ndo swika shangoni ḽa vhuḓi mani heḽo shango ndi ḽone shango ḽe ḽa ita zwa uri Mushe a bve kha ḽa Egipita a sa vhoni tshithu upfhi o vha tshi nga uya mu vhona a sa vhoni nga maṱo a hangwa uri Farao a nga mbulaya a doba tshi tsha doba tshone a bva nga vhukati ha vhuhosi a tshi vho vhewa vhuhosi a vhu sia. A tshi khou nyaga ho u tambula hune na khou vhona na vhanzhi vha tshi khou tambula vha wana miyangara vha tshi khou tambula vha kha evangeli a huna u tambula mani na vha nga to tshinyalelwa a huna u tshinyalelwa mani sedzani phanḓa hune ra khou ya hone a huna na muthihi wo tendelwaho kha lutendo uri arali ni fuwa vhukhethwa a nga si tambule shangoni lino wa fuwa phasele yo linganaho naho i tshi u lemela mara vha fara tshimbile nayo ndi vhutendi ho vha ri upfhi tsha kona vhane vha zwi ḓivha vha sokou rabelesa thungo vha ri kha ri rabelise mugede vha zwi ḓivha zwo ro hwala tshifhambano ngori upfhi ri a kovhelwa maṱhupho a ye Khristo a tshimbila nao na nṋe ri a fara khou itela uri ni vhone vhathu vha lushaka lwashu zwo uri ri khou ya kha munna u tou itani pfhi vhakhethwa vha ḓo imisa zwanḓa phanḓa ha vharuṅwa na phanḓa na vhaṱali vho kundaho tshi imisa zwanḓa vha tshi nṋe ro vhuya ra ita ngo rali muthu ane vha tshi claima maṱo avho ya tou rumbuliwa nga mihumbulo vhanna vha tshi gidima vho saiwa dziṱhoho uri ndo vhona zwirunzi zwa vhakhethwa vhe vha vhulawa lwa vhuṱungu vha tshi khou claima ḓo ri na tsengo i ḓo vha hone lini na u sengisiwa u tshi vhiliwa malofha ashu ya palala shangoni vho lavhelesa khosi sa sedzi muthu vha khou ralo u tonga ha zwipfi Jesu mara u khou zwipfa ndi pfa zwi zwavhuḓi mani ha ri khou ṱuwa vhana vha miyanga a hu nyagei magosi kha heyi nḓila muthu fa luthihi fana u fa ngei phanḓa tshi fa luthihi fa luthihi wo farelela vha lingedza na vhao vha ri a vha laṱe mani ha malwadze a nga si vha litshe vha khou yo fa vhone mara vho mugede vha tou swika vha ḓo tou nongola vha pfa muthu a tshi ri hai na vhana vha muthu vha tshi vho ḓa ngori vha ḓovha vhuṱanzi ha miyawe vha tshi vho ri hai kha vha vha litshe vha nga si kone u ya sibadela vha ri nga si kone u litsha muthu o tou ralini funa uri a ṱuwa yo fa vho alafhiwa u ḓidzilingiwa heyi yavho ni gereke a si gerekeni i khou khakhisa vhathu i fhedza vhathu mara ngori u na muvhono ṅwananga u nga imelele yo thaidzo mara u sina u muvhono u nga si imelele ndo pfa u tshi vhidzelela vhau na vho faho uri vha ḓe vha u thuse kha i khakhathi Hmm? Ni a ḓivha zwa uri kha vho tendaho vha tshi lwala vha zwi ḓivha zwa uri khou sokeledzwa vhaṅweni no no ndo vhuya nda pfa muṅwe mugogela tshi amba tshi ri hone nda ndi ḓo swika ndi tshi amba zwifhio mudzimuni a thi ndi tshi khou rali ndi zwithu zwine. Ndi mavhadzi ane ra ḓo swika ri tshi a bveledza ngei. Mara nasi ni tshi zwi vhona thini hezwi vhona zwi a lemela. Vha ri vho Sibanda vhazalwane vha vho shavhela kha Sathane. Malwadze a tshi hula vha mona nga Sathane. Ḓo vha vhona vho no ima vho sibadela vho no ima dzi vho kiḽiniki nga mini vha khou zama uri hei nṋe ndi nga si kone hezwi zwithu ndi nga si imelani. I zwa vhukuma a ri zwi koni. A zwi ngo vhifha zwo fanela mara tshine tsha khou nyagea kha muthu ndi u konḓelela zwi sa konḓeleliwa ndi u fele kha tshithu tsho fanelaho u fele khatsho. Ḽo no kovhela ḓuvha ndi khou nyaga uri ri rabele balangane ri ḓo vhonana ṅwaha u ḓaho Yesu u ḓo ri konisa. Ni a ḓivha riṋe a ri tendi zwo pfhi upfhi matshelo zwi ḓivhiwa nga mudzimu zwo pfhi vha songo amba na matshelo vha ḓivha ngani ḓivha ngani muyani ndo vhona u ya mbudza arali tshi fanela u ṱuwa zwino u ya mbudza uri iwe u tsha bva Ndi wone muya we wa ita zwa uri vhanna vhanzhi na vho Paulo vha dzhene dzi dzhele vha gweliwe vha zwi ḓivhe uri khou tou rengwa nga dzimbaḓo vha ima vho konḓelela. Mabofu vho dzhwana vhana vha vha si tsha vhona na tshithu mara mudzimu a mu dzumbululela e bofu maṱo vho a rumbulwa hu si na tshanga kha ḽiṱo a vhona muḓi wavhuḓi muḓi u dzhenaho dzi ndele. Muḓi wo fhaṱelwaho vhathu we na pfa musi vho Nyathi vha tshi ri ri ḓo tshaisana na vho Paulo henengei nga masaḓa ri ri tshi khou ri khou ri khou nyaga u dzhena nga ngomu muḓini tshi vho pfhi vha khetha tshikhathi tshavho tsho dzhena tsho swika Jerusalema ḽo no vuliwa na ḽone ḽi tshi vho to amba ḽi tshi ri kha vha dzhene vho Mugede kha vha dzhene na iwe tshi nda ndi khou funa u vhidziwa u vhona nṋe nda ndi tshi rabela ithu vho iwe vhahali vha ḓo ḓiphina. Ni khou sokou ungeledza nga zwithu zwa shangoni hezwi hezwi zwoṱhe zwi khou yo fhela dzi vhofheni dzikhundu tshikhathi tshino ni a ḓivha uri kha muṱanganoni vhanzhi vha khou nyaga u vhona magaraba a tshi vhuya makhuwani mara zwine havha vhane vha khou ya ngea vha nga vhuyi vha tshi fana na vhuiwe hu khou vhonala zwithu sa thu ya zwa vhonala ni khou ndo rali ndi tshi hone ndi kha ḓi itani mara vhori vha tshi mbudza ha nda pfa na nṋe ndi tshi vhori nda nda kona ndi hani ndi yo vhonana na vhaṅwe ndi yo bvisanyana miṱodzi hafhaḽa ri yo complaina mani maṅwananga ri yo complaina vhutshilo vhe ra vhutshilo hovhu uri zwino ndi khou nyaga u vhona Jesu nga tshikhathi tsho fheleledza. Ri nga to zwi ri mini zwi ri ḓo vhona phanḓa ndi nnyi we a ipfa tshumelo ya matsheloni a yo pfiwa nga vhe vha vha na muya wa mudzimu. Ndi tshini tshine tsha nga ni ita vhakegulu na vhakalaha uri ḓuvha ḽa munyanya wa muhulu hu tshi imbiwa luimbo lwo rangwa phanḓa nga Jesu tsha vha ita uri vhone vha wanale vha siho kana vha tou pfha hu tshi pfhi vhakhethwa vha khou dzhena ngori ni ḓo vha vhona lushaka lu tshi dzhena ni ḓo vhona na vhana vha vhoiwe vhe na sa vhe na vha mamisa vhaṅwe ni songo vha fha no madzina ni. No vha vhulayaho ni tshi khou ri ni khou nyaga miṱa miṱuku ṅwana u ḓo mu vhona hafhaḽani u ḓo u lavhelesa na iwe u tshi lavhelesa uri ndi ṅwananga mara vha lange vhone ṅwana a ri maṅwe vha balelwa u ṱangana naye ngori vhone vho no ambara nguvho ntswu nguvho kheiḽa ndi ya Heleni a i tsha tendelwa kha ḓila tshena hai mani dziṅale mani Dziṅale tea u tshi ṱwa wo vala nnḓu yau tshi dzhena muthu u amba nae 5 minetse na sesi ḓuvha langa ḽo amba ndo ḓi khethela tshiṅwe tshiimo tshe na gidima gidima na spa na gidima gidima na dzi tshopo dzoṱhe dzi ni tshi renga zwithu zwo tshentshanaho zwo fhambananaho ndi mini tshine vha nga tshi ita uri tshi ḓo fana na hetsho. Hu dzhenaho vhakhethwa vho Abrahamu ni tshifho tshipfi Abrahamu tshimbila phanḓa hanga u luge ndi vhofha mulanga na iwe. Zwo ri vhana vhau vha ḓo rali. Ni a ḓivha kha vhaḽa vhana vha khou vhaliwa hu khou vhaliwa na ṅwana hoyu Jesu. Uri na ṅwananga nṋe Mudzimu u ḓo bebiwa kha lushaka lwa hau. Abrahamu pfi a zwi vhona a kopola a zwi ḓivha zwa uri hu ḓo bebiwa ṅwananga. Ndi ngazwo vho Simeoni na ni khou imba. Simeoni o tou vhudzwa nga muya mukhethwa. Muya mukhethwa wa ri dzhena thembeleni. Vhabebi vha ṅwana vho ḓa na ṅwana nga muṋe vho mu lindela. A tshi dzhena nga ngomu pfi a tshi thoma u dzhena hafhaḽa nga ngomu ṅwana a lila kha miyawe. Vho mu fara vha kala vha khou nyaga u mu fumbisa nga lwa tshithu. Ṅwana a tshi lila Simeoni a zwi ḓivha a ri ṅwana kha bvisiwe ngeno ngori upfi Simeoni o vha si tsha vhona zwavhuḓi o vhona vhona mukalaha o no swifhalelwa maṱoni a ri ṅwana kha ḓe ngeno ndebvu dza mukalaha dzi ngafha a tshi khou lila a tshi khou nyagana na mukalaha na vhathu vhana vha tshi isa ṅwana kha mukalaha kana a tshi sedza tshifhaṱuwo tsha ṅwana ṅwana a tshi bula maṱo vha ḓivhana hai mara ri tshipitshi mara hau a vhona tshi soko fanela uri dzale tshi vhone Simeoni. Simeoni a tenda uri ha zwino ndi nga nṋa nda fa a ri ndo vhona tshitshidzi tsha Isiraele zwino mudzimu wanga ntendele na nṋe ndi ṱuwe vha ḓivha vha nga fa ngo ralo nga si pfe vha tshi khou vhidzelela vha tshi ri ambulense i gai ḓo i ṱavhanya i ndzhie vha ḓo fa vha na muvhono vha tshi vho vhona sa vho Stefani vha vha khou diwa nga matombo uri ndi khou vhona murwa muthu o dzula tshanḓani tshihulwane tsha mudzimu hangeno vha ṱavhanyi kusi vha si tsha nyaga u pfa vhuṱanzi ha Stefani uri vha mu vhulaye a fa a gwadama fhasi a ri vha hangweleni avha vha ḓivhi tshine vha ita nga mini o vhono vhona tamutamu fheleledza Au zwino ndi ḓo kha ri rabele.